empiezo está en reconocer los ruidos cardíacos. Son los ruidos cardíacos que ustedes saben son dos. El primero y el segundo. Se les denomina 1R o 1S o 1S que son. Entonces, el S1 está dado por el cierre de las válvulas auriculoventriculares. Es decir, cuando se cierra la mitral, la tricúspide, eso es lo que se escucha el primer ruido. Y luego, después del primer ruido viene la sístole. El primer ruido, sístole. Y luego el segundo ruido que generalmente está duplicado por el cierre de la válvula aorta pulmonar. Debido a la cantidad de volúmenes que maneja y las presiones, pues primero se cierra la aorta y luego la pulmonar. Se duplica, pero no siempre se puede escuchar duplicado. Se necesita buen oído y mucho tiempo de escuchar corazones para poder hacerlo, o de manera más. Y después del segundo ruido que viene, y después otra vez el S1 y el ciclo cardíaco desde el punto de vista de la auscultación. Entonces nosotros tenemos la obligación de saber cuál es el primer ruido y cuál es el segundo. Generalmente el primer ruido coincide con la onda del pulso. ¿Sí? Y es entendible, ¿no? Porque a la hora que cierran las válvulas es la hora que también se están contrayendo el corazón para mandar la sangre. Por lo tanto, si nosotros tenemos duda de cómo hacerlo, pues le ponemos los dedos en la carótida o en el brazo o en la radial y medimos el pulso y tiene que coincidir el primer ruido con el pulso. Haga la expresión. Entonces, existen otros ruidos que pueden estar presentes durante la auscultación. Y por ejemplo, el tercer ruido, que va después del segundo, que generalmente se da en el inicio de la diástole. Ese se llama S3. Y este ruido está dado ¿por qué? Por la turbulencia que tienen los ventrículos, el choque a las paredes del flujo sanguíneo. Porque cuando cae la sangre de la diástole, se recuerdan que les he dicho que el 70% cae por gravedad, de manera pasiva. Entonces ese pasar de la sangre a través de las válvulas auriculoventriculares y pegar con los ventrículos puede ser un componente del tercer ruido. El tercer ruido generalmente se escucha cuando el ventrículo palpita, cuando no se relaja bien. Puede ser, en los niños puede ser normal, pero en los adultos, cuando escuchamos un tercer ruido, pues habla de que hay cierta patología, puede ser cardiopatía isquémica o falla cardíaca. Y se oye, esto es el famoso ritmo de galope, que se oye para no vaya a se oye exactamente así. Entonces es como un galope y se escucha, uno disfruta un paseo de sus carreras y entonces lo describe uno así, tiene tercer ruido, ritmo de galope. Entonces el que sabe, cuando lee eso, intuye que el paciente puede tener una insuficiencia cardíaca o rigidez ventricular, una disfunción diastólica también puede ser.
Cuando hay disfunción diastólica, hay que decir que hay isquemia en el corazón y entonces no se relaja de manera adecuada. Entonces, al no relajarse de manera adecuada, cuando cae la sangre, pues golpea los paredes y eso produce el tercer ruido. Y también está un cuarto ruido. Está pues, aquí el tercero, al final de la diástole, puede ser muy cerca del primer ruido. ¿Y ese cómo se llama? ¿A qué se debe? Es el paso del resto de la sangre después de la contracción. Con la contracción auricular. Vean cómo todo está ligado al ciclo cardíaco. O sea, y es importante conocer el ciclo cardíaco para poder determinar todas estas maniobras. ¿Por qué está cerca del final de la diástole? Entonces es cuando se contrae la sístole. Por eso se escucha el cuarto ruido muy pegado al final. Y puede simular un galope, sin embargo no es tan real. Puede simularlo, no es precisamente un galope. Ahora, para nombrar de manera técnica en dónde están los ruidos o dónde están los soplos, tanto la sístole como la diástole se dividen en tres. Proto, meso Igual cuando hablamos ayer de las presiones, la D2 es la presión final, la presión al final de la diástole, también se le dice presión peridiastólica, porque está en la ¿qué más? Los soplos, pues los soplos también se pueden ubicar en las diferentes fases de la sístole y de la diástole, ¿sí? Dependiendo de las patologías. ¿Qué cosas son los soplos? Son pasadas de la sangre a través de orificios que no deben de existir o a través de orificios que existen pero que están parcialmente cerrados, o bien en aquellas condiciones en las que la sangre se regresa hacia la cámara de donde vino, que es un modelo de todas estas condiciones producen soplos. Por ejemplo, si yo tengo una estenosis aórtica, área valvular reducida, entonces ¿qué pasa? Al salir la sangre va a generar un viento turbulento y básicamente esa turbulencia se escucha como un soplo que es cíclico, porque el latido es cíclico, la contracción es cíclica. Cada vez que se contrae el corazón se vuelve el soplo. Es exactamente lo mismo. ¿Ustedes alguna vez han regado? Me imagino que con una manguera. Cuando ustedes le ponen el dedo a la manguera, oye, ¿no? Cuando está tratando de mojar al compañero, al hermano, a la hija.
cuando ponen el dedo para alcanzar más velocidad de la salida, pues ese sonido es lo mismo, ¿no? ¿Qué significa? Oído los aspersonas. Bueno, lo mismo pasa con el corazón, lo mismo exactamente. Por cada contracción emite un soplo, ¿no? Eso es lo que oímos cuando nos ocultamos. ¿En qué momento va a ser este soplo de este no se ahorque? Una diástole. Una diástole. La diástole dicen allá. Y la sístole. Pues la sístole, ¿no? A la hora que se va a contraer, pues es la sístole. La sístole es la contracción del ventrículo, ¿eh? Y cuando hablamos de sístole y diástole, generalmente nos referimos a los ventrículos, no a las aurículas, porque las aurículas están al revés. ¿Sí? Cuando hay sístole aquí, las aurículas están recibiendo sangre. Para que cuando hay diástole aquí, las aurículas vayan. Entonces van al revés, pero cuando hablamos de sístole y diástole, estamos hablando de la ventricular, ¿sí? La volácea. Entonces, cuando nosotros se contrae el corazón, pues al hacer la turbulencia, entonces lo vamos a tener durante toda la sístole. En ese caso, realmente son así. ¿Por qué? Ya eso. Porque los volúmenes van bajando, como va saliendo. Primero es poquito, luego la fuerza de contracción hace que salga mucho y luego cuando se va acabando el volumen, reduce. Entonces el soplo es así, insisto. Antes, a mí ya no me tocó, pero antes había una cosa que se llama fonomecanocardiograma. Y entonces ponían, era un estetoscopio, pero que hacía las gráficas estas. Infortunadamente no me tocó porque te da una idea muy gráfica de cómo son los soplos, sí, los utilizaban por todos los pacientes, ponían y vean la composición de los soplos, qué tan fuerte era, etc. Entonces aquí podemos decir que este es un soplo falso, está durante todas las. Ahora, ¿qué pasa si yo tengo una estenosis mitral?